les jardins du petit Trianon. J'ai vu ce désert enchanté, dont le goût même a tressé la peinture. J'ai vu ce jardin si vanté, où l'art, en l'imitant, surpasse la nature. Ô Trianon, puissiez-vous des hivers ne ressentir jamais les glaces rigoureuses. Aimable Trianon, que de transports d'hiver vous inspirez aux âmes amoureuses. J'ai cru voir, en entrant sous vos ombrages verts, le séjour des ombres heureuses. Quel magique pouvoir de sites gracieux a décoré soudain ces fertiles campagnes. Et, dans un cadre étroit, pour le plaisir des yeux, a creusé des vallons, élevé des montagnes. Disparaissez, fabuleuse retraite, d'Alcinous et de Sémiramis, prodige né du cerveau des poètes, et dans leur vers menteur jusqu'à nous transmis. Disparaissez, monument du génie, parcs, jardins immortels que le nôtre a plantés. De vos dehors pompeux l'exacte symétrie étonne vainement mes regards attristés. J'aime bien mieux ce désordre bizarre et la variété de ces riches tableaux que disperse l'anglais d'une main moins avare. Du haut du belvédère, mon œil au loin s'égare et découvre les bois, la verdure et les flots. Là, parmi des rochers de structure inégale, que Neptune a produit d'un coup de son trident, un torrent écumeux tombe et roule en grondant, et bientôt lac tranquille au pied des monts s'étale. Ce lac, ces monts sacrés, sont aux dieux de Délos. Voici le Phrémus et l'Orient Ménal, de ce nouveau Tempé, le tortueux Dédale, sert d'asile à l'enfant qui règne dans Paphos. Oh, vous qui craignez son empire, fuyez, fuyez, l'amour anime ces beaux lieux. Dans ce vallon délicieux, c'est lui qu'avec l'air on respire. De ces sentiers étroits, la douce obscurité, ces troncs de gazon, ces antres solitaires, ces bosquets odorants qu'habite le mystère, tout parle de l'amour, tout peint la volupté. Sous des lilas, dont la tige penchée, du midi même amortit les chaleurs, du haut des monts une source cachée, tombe en cascade et fuit parmi les fleurs. J'approche. Quel objet! L'herbe demi-couchée, des débris d'un bouquet étaient encore jonchés, et deux chiffres, plus loin que le sable enlacé, par le souffle des vents n'étaient point effacés. À cet aspect soudain, au murmure de l'onde, qui seul de ces déserts trouble la paix profonde, je me sentis tout d'un coup pénétré d'une douce mélancolie. Le souvenir de Cathili vint resserrer mon cœur de plaisirs enivrés. Ah, que ne puis-je, ô ma jeune maîtresse, parcourir avec toi ce fortuné séjour, et dans ces bois touffus, au gré de ma tendresse, t'égarer doucement sur le soir d'un beau jour. Dans les bois, dans les airs, sur le bord du rivage, les oiseaux, deux à deux, se baissent devant moi. Seul ici, je languis dans un triste veuvage. Faut-il sans toi fouler cette mousse sauvage? Dans ces détours secrets, faut-il errer sans toi? Toi, ce ruisseau qui, dans sa pente, mollement entraîné, murmure à petit bruit, se tait, murmure encore, se replie et serpente. Va, revient, disparaît, plus loin brille et s'enfuit, et, se jouant dans la prairie, parmi le trèfle et les roseaux, sépare à chaque instant ces bouquets d'arbrisseaux, qu'un pont officieux à chaque instant marie. Quel art a rassemblé tous ces hôtes d'hiver, nourrissons transplantés des bouts de l'univers. La persicaire embrunie, en grappe suspendant ses fleurs, le tulipier de Virginie, étalant dans les airs les plus riches couleurs, le catapaz de l'Inde, orgueilleux de son ombre,
l'érable précieux et le mélèze sombre qui nourrit les tendres douleurs. De 100 buissons fleuris, chaque route bordée conduit obliquement des bosquets nouveaux. L'écorce soupant la cire et l'arbre de Judée, le cèdre même y croît au milieu des ormeaux. Le cytis fragile y boit une onde pure, et le chêne étranger, sur des lits de verdure, ploie en dais arrondis si flexibles rameaux. Ô champ aimé de flore, ô douce promenade, que vous flattez mon cœur, mon esprit, mes yeux. Ô champ aimé de flore, ô douce promenade, oui, vous êtes l'asile et l'ouvrage des dieux. Mais, à travers ces bois religieux, quelle élégante colonnade en marbre blanchissant s'élève dans les cieux. C'est le temple d'amour, c'est l'enceinte sacrée que réserve à son fils la reine de ces lieux. Deux saules chevelus en défendent l'entrée à tout mortel audacieux. De l'enfant sur l'autel respire la statue. C'est lui-même, on le voit, foulant le bouclier, et le casque d'Alcide et sa lance rompue, courbé en arc poli sa noueuse massue, et d'un souris malin déjà nous défier. À l'approche du sanctuaire, saisi d'un tremblement heureux, 3 fois du marbre saint j'ai baisé la poussière, et fait fumer 3 fois un encens précieux. Puis, couronnant ses beaux cheveux d'un feston de myrte et de lierre, au pied du Dieu charmant j'ai déposé mes vœux et fait tout bas cette prière. Amour, amour, éternise mes feux, conserve-moi le cœur de Catilly, fais qu'elle soit toujours belle à mes yeux, et que je meure avant que je l'oublie.